Syalom ras mejuah-juah man perpulungen kekelengen kami. I bas kita ibereken Tuhan kesempaten, i bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, ngataken bujur kita tetap man Tuhan. Sebab Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas minggu enda pe pasti lit ka nge enda gunana nambahi semangatta, nambahi perbahanen si mehuli si tetap tole si peturah i bas ukur, bage pe i bas lagu langkahta si tep-tep wari. Kekelengen kami kerina, gegehta rehna tetap i bas Tuhan nari. Semangatta tetap bersumber daripada kuasa Tuhan yang Dia berikan kepada kita. E maka gelah lit gegehta, semangatta, kemalemen ateta, keriahen ukurta, si pindo tetap gegeh e man Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. La kami lupa, Bapa, ngataken bujur, ras pe tetap erpengarapen ras erpengendes man bandu, gelah kerina kiniteken si lit i bas kami anak-anakndu tetap setia ras tutus tetap icidahken kami man bandu. Ajari kami, Bapa, i bas Kristus kami enggo sikap ngalokenca. Amen. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 8 ayat 26 seh ku bas ayat 40. Gedang kal kata enda, agia labo dalih. Begikenndu ras anjar-anjar okiken kami man banta kerina. Sekalak malekat Tuhan ngerana man Pilipus nina, "Ersikap janah laweslah kam ku selatan, ku dalan si i Jerusalem nari ku Gaza. Dalan enda melungun." E maka ersikap Pilipus jenari berkat ia. Paksa e lit sekalak Etiopia mentas arah dalan e mulihna ersembah i Jerusalem nari. Ia kepala bendahara Kandake, ratu Etiopia. Guna si e ia enggo ikebirken, ia mulih tare geretana. Asum ia i datas geretana alu sora megang iogena kitap Nabi Yesaya. Nina Kesah Si Badia man Pilipus, "To deheri gereta e." Ayaki Pilipus gereta e janah ibegina menteri e ngoge kitap Nabi Yesaya. E maka nungkun Pilipus man bana, "Iangkandu nge kai si iogendu e?" Erjabap menteri e, "I ja ka nge banci kuangka, adi la lit kalak si nerangkenca man bangku?" Jenari ipindoken menteri e gelah Pilipus nangkih ku gereta dingen kundul i datas ras ia. Bagin pustaka si iogena e me, "Ia bali ras biri-biri si ibaba guna igeleh. Ia bali ras anak biri-biri si la ngelawan asum igunting buluna, kai pe la ibelaskenna. Ia ihina janah la lit keadilen ibahanna man bana. Ise pe la ngasup nuriken kerna kesusurenna, sebab geluhna enggo ibuat i bas doni enda nari." Kenca bage nina menteri e man Pilipus, "Kusungkun kam, kerna ise si ikataken nabi enda? Kerna dirina ntah kerna kalak si deban?" E maka ibenaken Pilipus ngerana erpalasken kata e, iturikenna man menteri e Berita Si Meriah kerna Yesus. Asum ia ras nerusken perdalanna, seh ia ku sada ingan i je lit lau, e maka nina menteri e man Pilipus, "Nehenlah, enda kap lau, me banci kin aku iperidiken?" Nina Pilipus man bana, "Kam banci iperidiken adi kam tuhu-tuhu enggo tek man Yesus Kristus." Ngaloi menteri e, "Aku tek maka Yesus Kristus Anak Dibata kap." E maka isuruh menteri kusirna pengadi gereta e, jenari duana ia, si Pilipus ras menteri e nusur ku lau, i je me ia iperidiken Pilipus. Kenca ia ndarat i bas lau nari rempet Pilipus ibabaken Kesah Tuhan, menteri e lanai ngidah Pilipus, tapi iteruskenna perdalanen alu meriah ukur. Pilipus enggo seh i Asdod, isiarina kerina kuta-kuta janah iberitaken Berita Si Meriah, ngayak seh ia i Kaisarea. Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi palas perenungenta. Janah tema si ipeseh man banta kerina kekelengen kami emkapen nerangken Kata Dibata. Salam mejuah-juah kekelengenku kerina. I bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, ikut kita i bas kerina kegiatan kategorial, ikut kita i bas perpulungen jabu-jabu, la ka kita ketadingen i bas pelaksanaan ibadah-ibadah si lit i bas inganta, kerina tujunna gelah lit pengangkanta ras turah kinitekenta. proses menjadikan kita percaya kepada Tuhan. Enda kerina memerlukan catatan-catatan tersendiri, gelah kinitekenta e palasna pengangkan ras penandai si payo kerna Dibata. Endam tugas pelayanan e, membawa jiwa-jiwa datang kepada Tuhan, memperkenalken Dibata i bas kegeluhenna, ras alokenna alu dem pengenalan yang pas tentang Dibata si isembahna e. Em dahin i bas ndahiken dahin pelayanan e. Jadi mbabai kegeluhenta erkiniteken, si mpeseh ras ngaloken berita si ipeseh e, jelas lebe man bana maksud dan tujuan daripada kata si man pesehen e. Ula kari man si mpesehsa pe la jelas, reh kaburna ka man si mbegikensa me bage, e perlu persiapen man banta kerina. Tapi i bas bahan PJJ-nta minggu enda, amin pe enda gedang ituriken kerna kata Dibata si aloken kita, kami muat i bas sisi si deban nari arah kata enda, emkapen, lit i je sada persoalan. Amin pe persoalan e sianggap itu bukan persoalan, tapi man menteri e persoalan nge. Ia tutus ersembah, mulihna Jerusalem nari jumpa ras Pilipus. I bas ia enggo ndarat i bas persekutuan peribadahen ras kalak si deban, membaca firman e lit lalap ilakokenna. Membaca firman e tetap lalap ilakokenna. Teridah tuhu-tuhu menteri enda penuh dengan tanda tanya terhadap apa yang dia baca, apalagi kai si ogene la angkana. Banci sinen rikutken enda kemampuan manusia. Dua, tiga kali, empat kali, lima kali ngoge si la iangka e itu membosankan. E maka butuh pengangkan ras butuh usaha untuk memahami tentang apa yang akan dibaca. Adi jaman-jaman i bas perbahanen rasul-rasul enda la bagi genduari, genduari enggo lit Mbah Google, nai langa lit. Jadi dahndu butuh orang yang mentranslate, menjelasken kai si lit i bas pustaka e. E maka i bas paksa enda, uga persoalan e terselesaikan, Tuhan pake orang yang Dia kirim menyelesaikan persoalan kalak si tutus e. E me kap menempatkan Pilipus lako banci mbereken solusi terhadap kai si ibutuhken menteri ndai. Kehadiran Pilipus i jenda tidak kebetulan, tapi bagian rancangan Tuhan untuk mbereken solusi terhadap apa yang dibutuhkan kalak si setia ersembah man bana, bagi si icidahken menteri Etiopia enda ndai. Kehadiran Pilipus i jenda menerangken kai erti si iogeken menteri enda ndai i bas gereta e. Tentuna si idah kekelengen kami ulih penjelasen si ibereken Pilipus man menteri e. Kai ulihna? Menteri e turah pengangkanna, turah pengenalannya kepada Tuhan. Imannya semakin berakar. I jenda me terjadi pembaptisan. Pengikut Kristus semakin bertambah oleh pengenalan akan Kristus itu di dalam hidup kita. Kata enda mbabai kita kekelengen kami kerina. Jaman genduari adi ngoge kata Dibata ningen kam kerina rajin ngoge kata Dibata. GBKP enggo lit unitna, kelas baca Alkitab. I bas mbaca Alkitab e rata-rata i bas runggunta kerina enggo enda jadi sada hal si rusur silakoken. Kelas membaca Alkitab, baik i bas Moria, Mamre, Permata, KKR ras Saitun, enda enggo lit si ilakoken. Amin pe lit denga kang langa me bage. Tapi enda enggo sijemaatken, enggo ilakoken. Uga maka kita enda gerakan membaca Alkitab enda lit i bas kita kerina warga GBKP. Alu litna gerakan membaca Alkitab, lit ketedehen ateta untuk membaca firman setiap hari bagi kita. I bas kita ngoge kata Dibata e, tentu lit nge enda hal-hal si la iangka kita. Ketika kita membaca, maka kita tahu ada yang tidak kita ketahui. Lang adi la enggo kita ngoge, uga nge kita mengerti apa yang kita tidak tahu, adi la enggo ngoge pe. Jadi dasarnya adalah ketika kita membaca, dari bacaan kita itu ada hal yang kita tidak ketahui. Lit enda si enggo itentuken lako banci melayani kita, mereken pengertin, subuk pandita, pertua diaken, ras orang-orang yang sudah ditunjuk lako banci nangani bahkan nampati kita, mereken pengangkan. Apalagi genduari zaman era teknologi, arah ja pe kita banci mencari sumber informasi sebagai pembanding untuk memahami apa yang perlu kita tahu. Jadi arah kata enda ibabai kita kerina ngawan perpulungen. Penting sekali mengenal Tuhan dari firman itu. Firman itu yang berbicara kepada kita, ula kita ngerana man firman Tuhan e, gelah ula salah mengerti, lepak pendungina. Adi kita ngerana man firman Tuhan e, bagi ateta bas makekensa. Tapi ketika firman itu yang berbicara kepada kita dengan pemahaman yang jelas dan benar banci siangkai, la banci lang dasarta bersikap ras bertindak bage pe ngerana, erpalaskan tegoran firman itu yang mengajar kita agar kita mengerti. Alu bage ulihna teridah. Bagi menteri Etiopia ndai, enggo pe ia sirang ras Pilipus, tapi tetap dia bersukacita menjalankan dan mengenal Tuhan lebih baik lagi. E maka i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda kekelengen kami kerina, lit dua si menjadi diskusinta, ogeken kami si pemena. Kai nge tujun menteri Etiopia ngatakenca, "I ja ka nge banci kuangka, adi la lit kalak si nerangkenca man bangku?" Berarti di sini pengakuan si ituduhkenna. La pe angkana tetap dia berusaha membaca. Dan dia membutuhkan orang yang bisa mendampingi dia, ras pe mereken keterangan, penjelasan arti kai si ibacana e. Ras pe menteri Etiopia enda menunjukkan apa yang dia butuhkan, agar dia mengerti dan mengenal lebih dalam lagi tentang Allah yang dia sembah. Enda me kerinduanna ras kebutuhenna. Penungkunen nomor sada enda pe kita rindu untuk mengerti dan melakukan firman itu. Endalah usaha ras pe perbuatan yang kita terapkan i bas kegeluhenta, rindu untuk mengerti dan melakukan firman Tuhan. Nomor dua, adina menteri Etiopia mulih ersembah pe ia tole ngoge Kata Dibata, kai nge si jadi tekadta kenca enggo sibegi Kata Dibata berngi enda? Ntah pe i bas kita ngikuti PJJ enda. Tekadta adalah membaca firman itu tidak ada kata cukup, ndai enggo, lau piga kali, enggo besursa pe, kalak manena pe dijel-jeli lalap mutah nina. Kata Dibata enda pe dilalap e mutah nge kita nina. Kata Dibata labo seri ras pangan. Kata Dibata enda banci menghidupkan semangat kita, mengajar kita hidup lebih dalam lagi bersama Tuhan, menuntun kita, mengarahkan hidup kita akan tuntunan Tuhan i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Enda me Kata Dibata si banci peseh kami, tole silengkapi i bas PJJ-ta, ersikap kita kerina, gelah kata enda erguna nerangi perdalanen kegeluhenta. Selamat mengikuti PJJ, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ngataken bujur kami bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Persinget si enggo berekenndu man kami, banci ilakoken kami ras iterapken kami bas geluh kami. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin.